Laengz zingh haic Tin-Hungh oc, aengx duqv yietc dauh ninh nyei ba'gi yungh nzuonx. Tin-Hungh gorngv yie maiv oix bun yietc dauh nyei ba'gi yungh zitc laaih naaiv baamh gen lorqc. Hnangv nor ih hnoi yaac wuov laengz zingh a'hneiv duqv wuov zaih, yaac wuov duqv dingc hnyouv daaih jiex wuom nyei leiz oc. Naaiv ndaangc jiex wuom nyei leiz nor, yie maaih joux waac naaic gaax, meih duqv za'gengh dingc hnyouv zipv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv nyei fai? Meih za'gengh oix duqv Yesu guangc meih nyei zuiz fai? Yiem naaiv mingh meih za'gengh dingc hnyouv gan Yesu yietc liuz yietc seix fai? Nor daaih ninh yaac duqv wuov zipv Ziouv Yesu daaih benx ninh nyei Njoux Ziouv mi'aqv. Ninh yaac wuov oix duqv Yesu guangc nzengc ninh nyei zuiz bun ninh. Ninh yaac naaiv mingh yietc liuz yietc seix, maiv gunv buangh haaix nyungc sic ninh yaac maiv guangc Yesu oc. Nor wuov ih hnoi mbuo yaac tengx naaiv zaih fongc ziex leiz oc. Yie oix dengv Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh nyei mbuox tengx naaiv dangc zaih fongc jiex wuom nyei leiz aqv. Nor mbuo yietc zungv oc, tov mbuo yietc zungv wuov cuotv hnyouv cuotv qiex daux gaux weic ninh oc. O yie mbuo zien hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aah, dorh ziec Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei en, duqv ken naaiv zaih fongc nzuonx daaih. Ih zanc yaac dingc hnyouv gan Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, yiem naaiv mingh tov Ziouv ziex goux ninh nyei maengc, dongh ninh qiemx nyei, dongh ninh haaix norm dorngx ninh sienx maiv taux nyei, tov Ziouv ganh dorh ninh sienx duqv taux. Tov Ziouv ganh goux ninh, nzie ninh. Yiem naaiv mingh yaac tov Ziouv ganh bun hnyouv qaqv ninh, gunv jienv ninh nyei maengc, bun ninh yiem Ziouv nza'hmien yiem duqv horpc. Ziouv aah, ninh nzuonx daaih benx Ziouv nyei naamh nyouz hnangv Ziouv ei Ziouv nyei waac. Ziouv gorngv maiv oix bun yietc dauh Ziouv nyei ba'gi yungh laaih zitc fai dingx laaih naaiv baamh gen. Hnangv naaic ih hnoi ninh yaac nzuonx daaih lorz Ziouv. Tov Ziouv yiem ih hnoi mingh ziux goux ninh mingh wuov douc oc, caux jienv ninh dongh yiem, maiv gunv ninh yiem njiec haaix norm dorngx, yiem njiec zoux haaix nyungc, tov Ziouv nyei qaqv taux ninh dongh yiem yienx jauv ninh, zaqc yie mbuo fungx ninh nyei ziangh maengc bun Ziouv. Dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Laengz zingh aqv. A'hneiv haic, ih hnoi mbuo yaac wuov maaih buonc duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei mienh. Dauh dauh maaih gong zoux nyei oc. Benx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mv zeiz gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo zien naaic yiem aqv, mv zeiz oc. Weic haaix nyungc? Weic zuqc mbuo benx Giduc nyei zorng-zengx mienh mi'aqv. Tin-Hungh nyei mienh nyei gong-buonc oc. Mbuo mouz dauh mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, mbuo maaih gong zoux nyei oc. Mv zeiz mbuo wuov sienx liuz Tin-Hungh mbuo maiv maaih gong zoux oc. Maaih gong zoux nyei. Da'yietv, Tin-Hungh ceix Singx Lingh bun m'jangc m'sieqv tengx ninh douc waac. Mbuo dauh dauh m'jangc m'sieqv maiv gunv gox lunx fai, Tin-Hungh bun Singx Lingh mbuo dauh dauh, mbuo haih tengx Tin-Hungh douc waac. Mbuo maaih leiz tengx Tin-Hungh douc waac aqv. Mv gunv meih ziangh duqv maiv nangc nzeu fai ziangh duqv nzeu nyei mienh, Tin-Hungh bun Singx Lingh mbuo dauh dauh nzengc mi'aqv. Mbuo dauh dauh maaih buonc tengx jienv Tin-Hungh douc waac. Da'nyeic, maaih buonc tengx Tin-Hungh douc waac fai zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mbuo dauh dauh naaiv oc, dauh dauh mienh naaiv, tengx Tin-Hungh nyei mienh. Da'faam yaac a'hneiv haic oc, ih hnoi aengx duqv dauh ba'gi yungh tim bieqc tin-dorngh guoqv. Weic mbuo zoux nyei, tengx Tin-Hungh zoux nyei gong, douc waac, mbuo cingx daaih haih duqv mienh tim bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo fih hnangv nyei, yiem mbuo zinh ndaangc mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc, maaih mienh douc Tin-Hungh nyei waac taux mbuo nyei m'normh, liuz mbuo cingx daaih haih duqv sienx, mbuo cingx daaih oix sienx daaih, mbuo cingx daaih maaih buonc duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Ih hnoi mbuo sienx daaih, mbuo benx duqv bieqc tin-dorngh guoqv nyei mienh aqv. Mbuo aengx benx Tin-Hungh nyei zorng-zengx mienh, tengx ninh douc waac bun ganh dauh aqv. Mbuo mv zeiz sienx liuz mbuo zuqc wuov yiem hnangv, weic zuqc mbuo sienx liuz mbuo benx yietc norm dang aqv. Benx Tin-Hungh yietc norm dang aqv. Mbuo mingh taux haaix mbuo zuqc wuov norm dang mbuo zuqc zieqc nyei. Mingh taux haaix mbuo zuqc aengx hinc jienv taux ga'nyiec nyei mienh, bun ninh mbuo duqv sienx hnangv mbuo duqv sienx nor. Ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou nyei hoc-dauh se dorn sieqv tengx Tin-Hungh douc waac. Dorn fai sieqv, m'jangc fai m'sieqv dorn, aa gunv meih gox fai lunx, mbuo tengx Tin-Hungh douc waac, benx douc waac mienh. Yie naaiv gong-zoh oc, da'nyeic zaang 17 yiemc. Tin-Hungh gorngv, Nqa'haav laai wuov hnoi yie oix dox Singx Lingh bun nzoih maanc mienh, m'jangc m'sieqv, tengx yie douc waac. Nor mbuo daux gaux oc. O yie mbuo zien hnamv lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau Ziouv Tin-Hungh, jieqv dorh Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv yaac bun yie mbuo yietc zungv aengx wangc ziangx nyei taux naaiv singx dinc daaih, nzuonx taux singx dinc daaih, zaqc yie mbuo oix jiez gorn doqc Ging-Sou. Mv baac Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, mienz cuotv yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo koi nqoi yie mbuo mouz dauh nyei nqorngv-famv, koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh, tov Singx Lingh njaaux yie mbuo, bun yie mbuo hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei Ging-Sou, bun yie mbuo hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei doz, bun yie mbuo hnangv haaix nor haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei eix. Ziouv aac, weic zuqc yie mbuo baamh mienh hnangv, yie mbuo maiv haih bieqc hnyouv, yie mbuo maiv maaih cong-mengh. Tov Ziouv ganh bun cong-mengh yie mbuo haih bieqc hnyouv oc. Ziouv aac, zaqc yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Dorn sieqv oix tengx Tin-Hungh douc waac. Tin-Hungh gorngv, maaih norm hnoi, maaih norm zanc yie oix dox Singx Lingh njiec bun nzoih meih mbuo maanc fingx mienh. Mv zeiz kungx bun Iu-Mienh hnangv oc. Bun maanc fingx mienh. Dauh dauh m'jangc dorn, m'sieqv dorn, maiv gunv gox fai lunx, dauh dauh tengx yie douc waac. Ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv mbuo maaih gong nyei oc. Mbuo mv zeiz mbuo mv maaih gong oc. Tin-Hungh oix mbuo douc dangh waac, tengx dangh mv dauh maah, mv dauh ninh mv gaengh duqv sienx, ninh mv gaengh duqv hiuv aqv. Hnangv naaic mbuo ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv gunv m'sieqv m'jangc dorn mbuo zuqc zorng-mbenc jienv oc. Mbenc jienv mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh longc mbuo. Mbuo maiv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh haaix norm hnoi, haaix norm zanc, haaix norm ziangh hoc longc mbuo tengx ninh douc waac. Ging-Sou mbuox mbuo, dorn sieqv yie ceix Singx Lingh bun nzoih meih mbuo oc. Meih mbuo zuqc tengx yie douc waac. Ih hnoi mbuo ndaangc mbuo haih tengx Tin-Hungh douc waac, mbuo zuqc hoqc Ging-Sou. Naaiv ging gorngv zien nyei oc, mv joux naaiv. Hnangv haaix nor mbuo zuqc zorng-mbenc nyungc mv duqv, mv baac zuqc zorng-mbenc. Jangx taux duqv Yo^han 3 zaang 16 yiemc, 17 yiemc, 18 yiemc, buo yiemc Ging-Sou aqv, yiem jienv mbuo nqorngv-famv, yiem jienv mbuo hnyouv aqv. Daaih mienh naaic taux mbuo haih dorh naaiv mbuox ninh mbuo. Ih hnoi mbuo zuqc mbenc ziangx oc. Mbuo zuqc haih Ging-Sou nyei, hiuv Ging-Sou nyei. Mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh naaic longc mbuo haaix norm hnoi weic zuqc Tin-Hungh bun nzoih Singx Lingh mbuo nzengc aqv. Mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, dauh dauh maaih Singx Lingh. Hnangv naaic Tin-Hungh oix longc meih haaix norm hnoi haaix norm zanc mv hiuv. Mbuo zuqc mbenc ziangx oc. Yiem a'jang wuov Gong-Zoh da'nyeic zaang 17 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Tin-Hungh gorngv, Nqa'haav laai nyei hnoi yie oix dox yie nyei Singx Lingh ceix bun maanc mienh. Jangx jienv oc, Tin-Hungh oix ceix dox Singx Lingh bun mbuo maanc mienh, maiv zeiz dox Singx Lingh bun I^saa^laa^en Mienh fai Yiutai Mienh ganh hnangv. Maanc mienh ih hnoi Tin-Hungh dox Singx Lingh taux mbuo Iu-Mienh. Mbuo Iu-Mienh dauh dauh duqv Singx Lingh. Fingx-fingx janx fingx-fingx mienh maaih Singx Lingh. Meih mbuo nyei dorn, meih mbuo nyei sieqv oix tengx yie douc waac. Jangx jienv, Tin-Hungh oix longc mbuo douc waac oc. Ndaangc mbuo haih tengx Tin-Hungh douc waac, mbuo zuqc haih Ging-Sou oc. Yangh dauh maiv hiuv, mv baac zuqc hiuv yietc yiemc. Yo^han da'faam zaang 16 yiemc, nzuonx mingh koi Ging-Sou doqc 13 nzuonx fai biaa nzuonx, zorpc jienv benx 18 nzuonx nor, mbuo zuqc daaih bieqc hnyouv. Doqc 13 biaa nzuonx oc. Bun naaiv yiemc Ging-Sou zaangh yie mbuo hnyouv. Dangh mienh naaic taux mbuo haih mbuox ninh mbuo, meih mbuo nyei mienh lunx mienh oix buatc hinc yaangh nyei sic. Meih mbuo nyei mienh gox mienh oix mbeix mbeix. Tin-Hungh gorngv, Yie oix ceix Singx Lingh bun meih mbuo, dauh dauh m'jangc m'sieqv fingx-fingx mienh. Meih mbuo mienh lunx mienh naaiv haih buatc hinc yaangh nyei sic. Haaix nyungc hinc yaangh nyei sic? Jangx zuqc Jiem-Sengx, domh mienh mbuo heuc Jiem-Sengx oc, fu'jueiv mbuo heuc hnyouv Gilin, buatc hinc yaangh nyei sic. Ninh maaih ndorm nor ninh jiez sin daaih nzaaux liemh hmien aqv. Zueiz jienv sou-dueiv ninh za'naaic hnangv ninh njormh mingh nor, za'naaic buatc Yesu njiec daaih, njiec taux ninh nyei gaengh ndaangc wuov oc. Daaih ninh nyei orv naaic buatc yuqc nzengc nyei. Ninh norm ziangh hoc ninh gaengh sienx Tin-Hungh oc. Ninh gorngv buatc ninh orv naaic yuqc jienv mingh nor, buatc Yesu njiec, Yesu tengx oc, tengx oc nor, Yesu tengx ninh, ninh nyorng jienv cuotv taux sofa liuz, buatc Yesu yaac mv buatc, buatc ninh orv aengx daaih nqaang ninh daaih. Ninh gorngv naaic ninh mv njormh oc, ninh zueiz jienv ca'ndaangc duqv zorqv lui-houx daaih zuqv jienv ninh mingh zoux gong nyei, buatc hnangv naaic. Hnangv naaic, a'hneiv se gorngv haaix dauh duqv buatc taux hinc yaangh nyei sic, hnangv naaiv ninh buatc liuz ninh ziouc daaih goiv hnyouv sienx Tin-Hungh wuov norm ziangh hoc. Mienh lunx mienh, mienh gox mienh yaac haih mbeix mbeix, mbeix mbeix buatc Tin-Hungh oix hnangv haaix nor tengx. Hnangv naaiv Ging-Sou gorngv, nqa'haav laai nyei yie oix dox Singx Lingh njiec daaih bun meih mbuo, meih mbuo haih buatc mv deix jauv aac. Se gorngv mbuo haih buatc mv deix jauv mienh, mbuo oix zuqc tengx Tin-Hungh douc waac oc. doqc bun taux ganh dauh dongh mbuo yiem hmuangx nyei dorngx wuov oc, dongh mbuo mv buatc. Dorn sieqv tengx Tin-Hungh douc waac ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh oc, oix zuqc lorz qangx zunh zoux kuv sic. Dauh dauh maaih dauh Singx Lingh aqv, yiem mbuo nzoih mbuo nyei maengc aqv. Mbuo zuqc lorz qangx zoux kuv sic, zunh doz. Da'nyeic, ih hnoi mbuo oix hoqc hiuv nyei oix zuqc benx norm dang ziux njang. Dauh dauh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv benx yietc norm dang oc. Zoux ziux njang ziux taux haaix norm dorngx? Ziux taux hmuangx nyei dorngx. Hmuangx nyei dorngx haaix deix, haaix norm dorngx benx hmuangx? Dongh wuov maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh, naaiv deix benx hmuangx. Ih hnoi mbuo sienx daaih, mbuo duqv njang daaih, mbuo zuqc mingh ziux ninh mbuo. Weic zuqc Singx Lingh bun jienv mbuo, Singx Lingh bun jienv leiz mbuo douc waac. Da'faam, oix zuqc benx bungx nqoi nyei mienh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv bungx nqoi nyei mienh oc, benx bungx nqoi nyei mienh. Maiv zeiz wuov benx zoux mienv nyei nouh nyei mienh aqv, mv zeiz zoux zuiz nyei nouh nyei mienh aqv. Tin-Hungh tengx mbuo guangc nzengc aqv, Yesu tengx mbuo guangc nzengc mv deix aqv. Da'yietv norm eix leiz oix zuqc lorz qangx zunh zoux kuv sic. Yiem naaiv da'nyeic Ti^mo^tai da'feix zaang da'nyeic yiemc, Ging-Sou nor gorngv mbuox mbuo oc, oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz, maiv gunv maaih qangx fai maiv maaih qangx, zungv oix zuqc zunh aqv. Tin-Hungh bun nzoih Singx Lingh mbuo, mbuo maaih leiz douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mbuo mingh taux haaix, mbuo maiv dungx la'kuqv doz. Oix zuqc mbenc jienv zunh, fai oix zuqc mbenc jienv douc Tin-Hungh nyei waac. Gorngv naaiv nyungc zeiv oc, gorngv taux mbuo cuotv guoqv nyei mienh, fai mingh nziaauc deic-bung nyei mienh, nyungc กระเป๋า deix, mv maaih ih ndorn nyaanh. Mv baac yie mingh haaix ih ndorn nyaanh mv maaih, mv baac zuqc daaih กระเป๋า dapv jienv, zoux hnyouv zuqc daaih กระเป๋า. Sieqv dorn, ninh nyei phone naaic ninh maaih wuov chip daaih, ninh nyei driver license chip daaih card yiem jienv wuov nyei, mv baac zuqc buix jienv กระเป๋า naaic, กระเป๋า mv maaih nyaanh, mv baac zuqc buix. Naaic mbuo dorh gan sin nyei ga'naaiv aac, bungx sin ndonx naaic. Niouv cie nyei license naaic yiem wuov naaic oc, ninh zungv dorh jienv phone mingh zungv zuqc buix naaic, mv baac yie gorngv mbuox ninh, meih ga'naaiv naaic yiem meih phone, meih buix naaic tengx hnyouv, mv hiuv lorqc, m'sieqv dorn oix zuqc buix naaic. Naaic benx mbuo dorh gan sin nyei bouh tong mbuo naaiv oc, dorh gan sin nyei jauv, m'sieqv dorn maaih buix norm กระเป๋า, m'jangc dorn zuqc dapv norm กระเป๋า naaiv nyaanh maaih nyaanh maiv nyaanh mv gunv, zuqc dapv jienv mingh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, dauh dauh mbuo zuqc zorqv Ging-Sou dapv jienv mbuo nyei hnyouv, zaangh yiem mbuo nyei hnyouv, zaangh yiem mbuo nyei nqorngv-famv. Mingh taux haaix hnangv mbuo dorh กระเป๋า nor, weic zuqc mbuo mv hiuv Tin-Hungh oix longc mbuo haaix norm ziangh hoc, haaix norm buonv, haaix norm hnoi, haaix norm ziangh hoc Tin-Hungh longc mbuo. Se gorngv mbuo mv dorh mingh dapv, mv zorng-mbenc naaic, hnangv yie buangh zuqc nor, Tin-Hungh longc yie maiv maaih haaix nyungc bun ninh mbuo, wuic bun ninh mbuo. Weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, norm-norm qangx, norm ziangh hoc mbuo zuqc mbenc jienv Ging-Sou mbuo ziouc haih zunh. Hnangv naaic Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, maiv gunv meih maaih qangx fai maiv maaih qangx, oix zuqc zunh aqv. Da'yietv nyungc, oix zuqc zunh yiem dongh wuov ninh mbuo mv sienx mienh nyei. Lorz qangx mbuo caux ninh mbuo gorngv waac nyei ziangh hoc naaiv, caux mbuo jiu tong nyei ziangh hoc ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh mbu'ndongx naaiv oc. Maiv gunv mbuo hnangv naaiv yaac gorngv haaix nyungc yaac baac, bieqc nzemx aqv. Lorz dorngx bieqc nzemx gorngv Tin-Hungh nyei fienx bun ninh mbuo haiz nyei. Maaih qangx maiv qangx mbuo zuqc zoux aqv. Hnangv naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc bun Ging-Sou nyei waac gauh longc jienv jiex mbuo zoux nyei gong. Dongh mbuo zoux nyei gong naaiv mv bun longc jienv longc mbuo Ging-Sou. Hnangv naaic mbuo zuqc guangc jienv mbuo nyei gong fai guangc jienv mbuo nyei a'nziaauc fai nangc yietc nyei jauv naaiv, lorz dorngx bieqc nzemx naaiv gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx bun ninh mbuo muangx aqv. Maaih qangx maiv qangx, meih zuqc zoux hnangv Baulo nor. Mbuo zorqv Baulo nyei ziangh maengc daaih mangc. Yiutai mienh maiv oix ninh zoux haaix nyungc. Baulo naaic, Yiutai ninh maiv youx ninh maiv oix haaix nyungc. Baulo gorngv waac maiv kuv muangx, gorngv waac maiv bieqc m'normh aqv. Ih hnoi mbuo zuqc gorngv dongh wuov ninh mbuo maiv oix muangx nyei waac, maiv bieqc ninh mbuo m'normh nyei waac, ninh siouc mv duqv nyei waac bun ninh mbuo muangx aqv. Nor gengh Baulo gorngv waac naaic gorngv biaa joux, buo joux, biaa joux njiec kuv fienx aqv. Yiutai mienh youx gorngv ninh maiv oix muangx ninh, mv baac ninh yiem kuv fienx nyei jauv naaic benx da'yietv, ninh maiv guangc. Ih hnoi mbuo fih hnangv nyei. Dongh mienh ninh mbuo baamh mienh yiem hmuangx nyei mienh ninh mbuo mv oix muangx nyei waac, mbuo jaa jaa lorz ziangh hoc gorngv bun ninh mbuo muangx. Hnangv naaiv gorngv bun ninh mv zeiz zoux bun ninh mbuo youx mbuo oc. Mbuo tengx ninh mbuo, tengx ninh mbuo duqv njoux aqv. Mv gunv ninh mbuo oix muangx mv oix muangx, mbuo gunv gorngv cuotv mingh. Dongh mbuo zoux duqv nyei mbuo zoux aqv, zoux bun jienv. Dongh mbuo zoux mv duqv nyei wuov deix Tin-Hungh zoux. Tin-Hungh ganh dorh ninh mbuo nzuonx oc. Mbuo nyei gong se oix zuqc douc Tin-Hungh nyei waac bun ninh mbuo duqv haiz. Oix zuqc za'gengh longc noic longx-longx nyei njaaux porv bun mienh mengh baeqc gorngv hemx kuinx mienh. Mbuo zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, mbuo cin-maanc maiv dungx longc mbuo baamh mienh nyei za'eix kuinx ninh mbuo. Maiv dungx longc baamh mienh za'eix gorngv hemx ninh mbuo. Se gorngv mbuo longc mbuo ganh nyei baamh mienh nyei za'eix kuinx ninh mbuo fai gorngv hemx ninh mbuo naaiv, ninh mbuo daaux nzuonx matv mengh m'zing maengh nzengc oc. Se gorngv mbuo longc Tin-Hungh nyei waac kuinx ninh mbuo, ninh mbuo muangx weic zuqc Tin-Hungh nyei waac naaic maaih hatc maaz. Mbuo baamh mienh nyei waac naaic maiv hatc maaz, gorngv cuotv ninh mbuo. Hnangv naaic cingx daaih gorngv mbuo zuqc longc Tin-Hungh nyei waac longx-longx nyei njaaux kuinx ninh mbuo, gorngv hemx ninh mbuo, se zorc ninh mbuo oc. Se gorngv meih gorngv naaic, mv zeiz ni, mv zeiz koi Ging-Sou daaih bun ninh mbuo mangc ni, Ging-Sou hnangv nor gorngv ni, mbuo maaih Ging-Sou tengx mbuo zoux zorng-zengx, ninh mbuo maiv haih gorngv haaix nyungc mbuo. Mv baac se gorngv ninh mbuo gorngv nyei waac cuotv mingh, ninh mbuo naaic mbuo daaih nqaang, mbuo mv maaih Ging-Sou nyei waac benx zorng-zengx nor, ninh mbuo daaux nzuonx naaiv caux meih zoux sic matv meih. Hnangv naaic Ging-Sou nyei waac maaih hatc maaz, mbuo baamh mienh nyei waac maiv hatc maaz, maiv njaaux mv duqv mienh, kuinx mv duqv mienh. Hnangv naaic ndaangc mbuo haih maaih, mbuo zuqc hoqc Ging-Sou haih liuz, mingh taux haaix Tin-Hungh longc mbuo, mbuo zoux gong wuov norm ziangh hoc. Maiv gunv maaih qangx fai maiv maaih qangx, oix zuqc zunh aqv. Hnangv naaiv, Maako 6 zaang 15 yiemc, Yesu mbuox ninh mbuo, se Yesu mbuox ninh nyei sai-gorx mbuo, Meih mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx mbuox maanc mienh. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv. Tin-Hungh jui jienv waac bun mbuo, Yie nyei Singx Lingh, yie paaiv bun jienv mbuo, yie dox bun jienv mbuo nzoih nzengc oc. Meih mbuo oix zuqc mingh zunh kuv fienx bun maanc mienh duqv haiz. Ih hnoi hnangv gorngv naaiv nyungc zeiv mv zeiz gorngv hnangv nor oc. Mbuo muangx mbuo, juoh mbuo caux jienv saan buv mbuo, mbuo cuotv guoqv, oix zuqc mbenc jienv nyei oc. Mbenc jienv Ging-Sou, mbenc jienv mbuo hnyouv nyei oc. Tin-Hungh maiv zeiz dorh mbuo mingh kungx mingh zunh taux bun Iu-Mienh hnangv, mv zeiz oc. Ganh fingx Janx, ganh fingx mienh, baav ninh daaih taux naaic Ging-Sou, mbuo hiuv duqv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Naaic mbuo, mbuo oix zuqc haih gorngv duqv joux baav bun ninh muangx. Oix zuqc zorng-mbenc nyei oc. Mbuo dongh wuov mbuo cuotv guoqv nyei, mv daan meih mbuo ganh oc, haaix dauh yaac fih hnangv. Yie mbuo, yie ganh yaac fih hnangv. Cuotv mv baac yie zuqc zorng-mbenc nyei, zuqc yie hiuv duqv Tin-Hungh aengx longc mbuo haaix zanc oc. Se gorngv mbuo mv zorng-mbenc nor, taux Tin-Hungh longc mbuo, mbuo mv haih dau yietc joux, mbuo mv haih mbuox duqv ninh yietc joux aqv. Horpc zuqc mbuox daaih ninh yaac duqv njoux hnangv mbuo nor, mbuo zorqv ninh bungx ndortv deic nyuoqc. Mbuo haih korv-lienh nyei fai? Korv-lienh nyei oc. Hnangv naaic mbuo mingh cuotv guoqv nyei mienh fai mingh ganh norm latv fai ganh norm deic-bung nyei mienh ndaangc mbuo mingh, mbuo zuqc zorng-mbenc jienv, weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh bun jienv Singx Lingh mbuo, mbuo maaih leiz zunh kuv fienx fai maaih leiz douc Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc mbenc jienv. Oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz. Haaix zanc maaih qangx, haaix zanc maaih qangx, mbuo oix zuqc zoux kuv sic tengx zuangx mienh. Maaih ziangh hoc, maaih qangx, mbuo zoux aqv. Weic zuqc gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv njang hnoi hnangv hnoi haaix zanc mbuo maaih qangx fai mv maaih. Njang hnoi hnangv hnoi fai hitv deix dangh mbuo daic mbuo mv hiuv. Fai njang hnoi hnangv hnoi dangh Tin-Hungh Yesu daaih mbuo mv hiuv oc. Hnangv naaic mbuo zuqc lorz qangx, maaih qangx mbuo gaanv deix zoux aqv, mv dungx zuov taux njang hnoi. Dongh mienh qiemx zuqc nyei wuov, mbuo gongh deix tengx aqv. Gongh deix tengx dangh ninh mbuo weic zuqc haaix nyungc? Tin-Hungh bun jienv mbuo lingc mbuo zoux oc. Oix zuqc maaih mienh zunh kuv fienx. Ih hnoi Tin-Hungh bun jienv Singx Lingh mbuo, mbuo benx zunh kuv fienx nyei mienh. Mbuo benx douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Hnangv zinh ndaangc nor, mbuo maiv maaih mienh zunh kuv fienx bun mbuo haiz nor, mbuo haih sienx Tin-Hungh nyei fai? Mbuo mv sienx, weic zuqc mbuo mv hiuv, mbuo ong-taaix-ngaeqv oc. Maiv mienh mv maaih kuv fienx taux ninh mbuo, ninh mbuo oix sienx ninh zungv mv hiuv duqv sienx. Ih zanc mbuo sienx naaiv weic zuqc maaih mienh zunh kuv fienx bun mbuo hiuv liuz, bun mbuo haiz liuz aqv, mbuo cingx daaih sienx aqv. Hnangv naaic ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh bun jienv leiz mbuo, bun jienv lingc mbuo, bun mingh zunh kuv fienx oc. Lomaa 10 zaang 17 yiemc, mienh sienx weic zuqc ninh mbuo haiz Giduc nyei doz. Mienh sienx aqv weic zuqc ninh mbuo haiz Giduc nyei doz. Meih mv mingh zunh bun ninh mbuo, ninh mbuo hnangv haaix, ninh mbuo hnangv haaix sienx? Ih hnoi Tin-Hungh bun jienv lingc mbuo douc ninh nyei waac, mbuo zuqc zorng-mbenc jienv mingh douc bun ninh mbuo, ninh mbuo cingx daaih haih duqv sienx hnangv mbuo duqv haiz liuz mbuo sienx wuov nor. Ninh mbuo duqv haiz weic zuqc maaih mienh mingh zunh bun ninh mbuo muangx. Weic zuqc maaih mienh zunh kuv fienx bun ninh mbuo muangx liuz ninh mbuo cingx daaih sienx. Hnangv naaic mbuo yaac oix dieh dauh dongh ninh mbuo maiv haiz wuov, mbuo zunh bun ninh mbuo liuz ninh mbuo cingx daaih haih sienx nor. Hnangv mbuo nor haiz liuz mbuo se sienx. Da'nyeic norm a'leiz oix zuqc benx norm dang ziux njang. Yiem naaiv Matv^taai 15 zaang wuov 16 yiemc oc. Meih mbuo yaac oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Mbuo Giduc mienh, dauh dauh Giduc mienh benx Tin-Hungh nyei dang, benx Tin-Hungh nyei zorng-zengx, aengv Tin-Hungh nyei kuv fienx nyei mienh. Hnangv naaic mbuo dauh dauh oix zuqc ziux mbuo nyei gong, oix zuqc ziux taux yiem hmuangx nyei mienh, lungh ndiev maanc mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih meih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Maiv daan oc. Maiv daan gorngv mbuo mingh douc Tin-Hungh nyei waac bun ninh mbuo haiz hnangv ninh mbuo sienx hnangv. Dongh mbuo zoux nyei kuv sic naaiv, tengx mienh jomc mienh fai nzie dangh ninh mbuo fai dongh deix naaiv yaac benx kuv fienx nyei. Ninh mbuo buatc taux naaiv liuz ninh mbuo gorngv, O, naaic Tin-Hungh nyei mienh. Gorngv nyungc zeiv oc. Mbuo zoux liuz mbuo mv zeiz daaih gorngv bun lungh ndiev mienh haiz, gorngv nyungc zeiv oc. Mbuo duqv fungx nyaanh cuotv mingh bun taux kunx porn jiu-baang wuov zanc, mbuo mv gaengh maaih wuom-kuotv oc, mv gaengh maaih wuom longc wuov, mbuo duqv fungx nyaanh taux jienv jiem-cing, mbuo duqv fungx nyaanh cuotv mingh bun ninh mbuo wetv duqv wuom-kuotv daaih. Ninh gorngv ih zanc ninh mbuo duqv wuom daaih longc, yietc laangz mienh duqv wuom daaih longc, mv gunv sienx nyei mienh, mv sienx nyei mienh, ninh juangc norm wuom-kuotv wuom longc. A'hneiv naaiv Tin-Hungh nyei mienh wuom. Tin-Hungh nyei mienh nyei wuom-kuotv. Mingh da'haaix ninh gorngv naaiv wuom-kuotv naaiv Tin-Hungh nyei mienh nyei wuom-kuotv. Ih hnoi mbuo se gorngv mbuo zoux nyei kuv sic nor, maanc mienh, sienx nyei mienh, mv sienx nyei mienh buatc gorngv, O, naaiv Tin-Hungh nyei mienh zoux daaih. Hnangv naaiv ninh buatc liuz ninh mbuo yaac weic naaiv benx nyei nyungc aengv taux hinc taux ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nzuonx daaih sienx Tin-Hungh. Zoux kuv sic mienh ziouc taaih Tin-Hungh oc. Da'nyeic Ko^lin^to 6 zaang 14 yiemc, kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor jiu tong? Njang caux hmuangx hnangv haaix nor haih juangc yiem? Longx nyei caux waaic nyei, haaix nor haih maaih doix-goix? Hnangv naaic mbuo hiuv duqv ninh mbuo yiem nyei naaic benx hmuangx nyei jauv, bun ninh mbuo zoux nyei sic naaic benx maiv horpc Tin-Hungh nyei jauv. Ih hnoi mbuo hiuv, dongh mbuo yiem njang deix mbuo hiuv nyei aqv, mbuo zuqc dorh mingh ziux ninh mbuo. Mbuo gorngv jiex nyei, deic nyuoqc caux tin-dorngh haaix nor haih juangc dorngx yiem? Ih hnoi mbuo hiuv duqv ninh mbuo zoux waaic sic yiem hmuangx nyei mienh oix zuqc ndortv deic nyuoqc nduqc nyungc hnangv, 100%. Ih hnoi mbuo yiem njang nyei, mbuo benx kuv sic nyei mienh, mbuo zuqc dorh norm njang mingh hinc taux bun ninh mbuo, zorqv ninh mbuo cuotv daaih, bun ninh mbuo mv dungx ndortv deic nyuoqc. Ih hnoi mbuo nyei gong mbuo zuqc zoux se haaix nor? Weic zuqc Tin-Hungh bun jienv lingc mbuo zoux oc, bun jienv Singx Lingh mbuo, dauh dauh m'sieqv m'jangc, mv gunv gox lunx fai mbuo maaih leiz douc Tin-Hungh nyei waac. Njang caux hmuangx hnangv haaix nor haih juangc dorngx yiem oc? E^fe^so nyei eix leiz se haaix nor gorngv oc? Naaiv yie dorh daaih fiev se nongc mv nzengc Ging-Sou oc, gorngv taux wuov norm, mv norm nyei eix leiz yiem naaiv da'hmz zaang da'faam yiemc nor eix leiz gorngv meih mbuo nzuonx meih mbuo gaengh koi doqc dorng mingh, meih mbuo gauh bieqc hnyouv oc. Njang ziux jienv haaix nyungc wuov nyungc ziouc cuotv duqv zien, buatc duqv zien. Gorngv taux ih zanc mbuo naaiv leiz-baaix dorngh guon ndipc deix bung daaih dang nzengc nor, maiv hmuangx nyei. Mv deix dang, mv deix eiv naaiv mbuo mv buatc aqv. Mv baac se gorngv bungx njiec dang nor, eiv siqv baeqc, mbuo mangc duqv zien nyei. Mbuo benx njang nyei mienh ziux bieqc ninh mbuo nyei maengc, dongh ninh mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc fai yiem hmuangx nyei mienh, bun ninh mbuo mangc duqv buatc ninh mbuo zoux naaiv benx dorngc. Mbuo dorh njang mingh ziux ninh mbuo fai dorh mbuo zoux horpc nyei jauv naaiv mingh ziux taux ninh mbuo, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv, O, yie mbuo zoux naaic dorngc nyei. Gorngv mbuo mv dorh mingh ziux ninh mbuo naaiv, ninh mbuo zoux yaac mv hiuv duqv gorngv dorngc. Zinh ndaangc mbuo yietc fih hnangv mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo zoux naaic dorngc. Mbuo daaih haiz zuqc gorngv, mv baac ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo guinh nzuonx daaih mangc mbuo nyei loz-maengc dorngc haaix go. E^fe^so da'hmz zaang da'juov yiemc, weic zuqc yiem njang cuotv nyei se nyungc-nyungc longx nyei, horpc nyei, caux zien nyei sic hnangv. Yiem njang, ih hnoi mbuo yiem njang oc, mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc naaiv cuotv daaih zien nzengc, zeiz nzengc, longx nzengc. Mbuo hiuv duqv hnangv naaic mi'aqv. Mbuo yiem njang nyei mienh, dongh ninh mbuo yiem hmuangx nyei mienh ninh mbuo mv hiuv duqv. Mbuo oix zuqc mingh mbuox ninh mbuo, mbuo zuqc mingh douc waac bun ninh mbuo, zunh bun ninh mbuo duqv haiz aqv oc. Da'yietv Bide da'nyeic zaang 12 yiemc, da'yietv waac, meih mbuo yiem maiv sienx mienh nyei mbu'ndongx kungx oix zuqc zoux longx nyei sic hnangv. Dongh naaiv oc, mbuo yiem dongh wuov ninh mbuo mv sienx mbuo Tin-Hungh nyei mienh nyei mbu'ndongx, mbuo zoux nyei zuqc longx nyei sic benx kuv sic, benx kuv fienx zunh bun ninh mbuo duqv buatc aqv, bun ninh zieqv duqv gorngv naaiv mbuo yiem Tin-Hungh daaih nyei mienh. Hnangv naaic bun ninh zieqv duqv nor, ninh mbuo ziouc haih goiv hnyouv nzuonx aqv. Haih goiv hnyouv nzuonx sienx hnangv mbuo ndaangc nor. Ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic, dongh mbuo maiv maaih dorngx guaix naamh nyouz, mbuo zuqc dorh mbuo nyei hinc njang bun ganh dauh. Zunh aqv. Taux ziangh hoc aqv, maaih qangx maiv qangx mbuo yaac zunh aqv. Meih mbuo oix zuqc yiem baamh gen hnyouv waaic baamz zuiz mienh mbu'ndongx nyei dorngx mbu'ndongx ziux njang hnangv hleix yiem lungh ziux jienv njang nor. Ih hnoi mbuo nyei njang, dongh mbuo zoux i nyungc nyei Tin-Hungh bun mbuo daaih naaiv benx njang naaiv, mbuo zuqc mingh ziux bieqc dongh ninh mbuo baamz zuiz nyei ziangh hoc, baamz zuiz nyei mienh. Dongh haaix deix baamz zuiz nyei mienh, mbuo mv zeiz gorngv ninh mv sienx mienh, ninh kungx zoux baamz zuiz. Dongh ninh mv sienx nyei mienh, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv daaih benx baamz zuiz mienh. Naaiv se Ging-Sou gorngv, mv zeiz Fu-Tin gorngv oc. Mbuo zuqc yiem ninh mbuo baamz zuiz mienh nyei mbu'ndongx naaiv ziux njang aqv. Ziux ninh mbuo, bun ninh mbuo zieqv duqv gorngv, O, yie naaic benx baamz zuiz nyei mienh. Da'faam, oix zuqc benx bungx nqoi nyei mienh. Dauh dauh Giduc mienh zuqc benx bungx nqoi nyei mienh oc. Weic zuqc nyungc Yesu tengx mbuo bungx nqoi aqv. Gorngv nyungc zeiv, aengx gorngv daaih taux jiu mbuo taux muangx, taux mbuo yie fih hnangv mv lauh yie mingh taux Janx-Taiv Deic-Bung, ninh mbuo maaih miuc, mbuo oix mingh mangc ninh miuc. Ninh mbuo nyei leiz, ninh mbuo nyei yiem naaic Janx-Taiv Deic-Bung mienh, ninh buatc miuc, ninh bieqc mingh naaiv daaih gueic njiec baaix. Mbuo mv dungx baaix weic zuqc Tin-Hungh bungx nqoi nyei, mbuo mv zeiz mingh baaix miuc, baaix miuc-fangx nyei mienh aqv. Jangx jienv oc. Yie zinh ndaangc kuh jangx sienx daaih, gorngv nyei zingh ginx mbuo muangx, kuh jangx sienx daaih maiv hiuv, nzuonx Janx-Laauv Janx-Taiv Deic-Bung, buatc ninh mbuo baaix mbuo yaac baaix, buatc ninh mingh mangc cim, mbuo yaac mingh hmuangx. Hmuangx daaih liuz dorh zeiv dorh naaic mbuo cuotv haaix nyungc aqv, naaic mbuo hnyouv mbuo zuqc mingh huaav lorz wuov zeiv daaih doqc. Gorngv duqv longx gorx, duqv mbuo a'hneiv gorx. Nduov mbuo hnangv naaic maiv maaih zien aqv. Hnangv naaic, ih hnoi mbuo duqv benx bungx nqoi nyei mienh aah, mbuo maiv dungx mingh zoux m'deix aqv. Gorngv taux mbuo bieqc mingh mangc hungh, hungh yiem nyei dorngx orqc, hnangv gorngv hungh dinc. Mingh taux ninh mbuo Janx-Taiv naaic, ninh mbuo bieqc taux dinc naaic, ninh mbuo zuqc tutv nqoi heh gueic njiec baaix, ninh hungh nyei fangx jienv mv baac baaix. Mbuo mv taux mbuo mv baaix naaic, Tin-Hungh gorngv mbuo mv dungx baaix, cuotv liuz yie mv dungx baaix haaix dauh. Mbuo oix mingh mangc duqv nyei, mingh mangc duqv. Gorngv mbuo zuqc baaix hnangv ninh mbuo, mbuo baaix naaic, gorngv mbuo mv baaix naaic, ninh mbuo janx, yie mbuo janx zoux bieiv fai ตำรวจ naaic, ninh mbuo haih zorqv zuiz mbuo nyei oc. Hnangv naaic ninh mbuo mv dungx mingh gauh longx. Mbuo maiv horpc zuqc mingh baaix haaix dauh cuotv liuz Tin-Hungh aqv. Mv gorngv fangx hungh maac nyei coux aqv, hungh maac nyei coux, bueix nyei coux naaic, mv baac ninh mbuo zuqc mingh baaix nyei, zuqc mingh gueic jienv baaix zungv coux aqv. Gorngv mbuo mingh taux naaic mbuo yaac zuqc zoux nyei, mv zoux naaic mbuo janx haih zorqv zuiz mbuo nyei. Naaic mbuo mv dungx mingh gauh longx, mbuo mingh ganh norm dorngx aqv, weic zuqc mbuo mingh naaic mbuo mv zeiz bungx nqoi nyei mienh nyei. Yesu tengx mbuo bungx nqoi aqv, mbuo mv zoux deix jauv aqv. Hnangv naaic, Giduc tengx mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Oix zuqc liepc wuonv zoux bungx nqoi nyei mienh, maiv dungx aengx zoux nzunc nouh. Maiv dungx zoux nzunc zuiz nyei nouh fai zoux nzunc mienv nyei nouh oc. Weic zuqc Tin-Hungh, Yesu tengx mbuo duqv bungx nqoi aqv. Oix zuqc liepc wuonv zoux bungx nqoi nyei mienh nor, mbuo jangx jienv oc. Oix zuqc guangc nqoi ganh nyei loz-maengc. Zinh ndaangc mbuo loz-maengc mbuo zoux nyei oc, mv deix jauv naaiv, mv gorngv loz-maengc I^saa^laa^en Tin-Hungh yie mv baac zoux hnangv jiex gorngv mbuox meih mbuo nor oc, baaix mingh fangx fai zoux nyungc zoux nyungc daav sic, zaangc siemv si, Janx-Taiv zaangc siemv si yaac zoux. Ih zanc mbuo mv zoux naaic aqv. Dongh meih mbuo yiem, hnangv zinh ndaangc meih mbuo yiem wuov nyungc loz-maengc, mbuo sienx Tin-Hungh mbuo benx siang-maengc, mbuo mv yiem loz-maengc aqv, mbuo mv zoux loz-maengc zoux nyei gong aqv. Meih mbuo nyei loz-maengc zuqc nduov ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Zoux liuz nduov mbuo a'hneiv gauh oc, laaic gauh za'gengh butv zoih butv zieqv, mv haiz maaih haaix nyungc. Naaiv nduov mbuo hnangv oc. Se gorngv mbuo hnangv naaic zoux nor, maaih norm hnoi mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc, manc-manc waaic, mbuo nyei maengc mv haih duqv longx yiem Tin-Hungh oc. Oix zuqc ziangh jienv bun Ziouv a'hneiv. Ih hnoi oc, mbuo jangx jienv oc, zuqc ziangh jienv bun Ziouv a'hneiv. E^fe^so da'5 zaang da'10 yiemc, meih mbuo oix zuqc samx mangc gaax haih zoux haaix nyungc bun Ziouv a'hneiv, weic bun Ziouv a'hneiv. Yiem mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo samx mangc gaax, zaah mangc gaax, mbuo hnangv haaix nor zoux duqv bun Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Oix zuqc bun Singx Lingh dorh meih mbuo. Gorngv mbuo haih zoux duqv bun Ziouv a'hneiv nor, mbuo zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo, bun Singx Lingh gunv mbuo. Maiv haih ei mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Gorngv mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nor, mbuo maiv haih duqv Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Maiv dungx mborqv daic Singx Lingh nyei douz. Dongh haaix nyungc Singx Lingh douz? Mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh, dauh dauh maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo haiz Singx Lingh donv liuz mbuo, mbuo yaac maiv ei jienv zoux, dorngx mbuo mborqv daic Singx Lingh nyei douz oc. Hnangv 1 Bide 4 zaang 2 yiemc, hnangv naaic meih mbuo yiem seix zaangc zengc njiec nyei ziangh hoc oix zuqc ei Tin-Hungh nyei eix zoux, maiv ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux. Dongh naaiv, gorngv mbuo ei baamh mienh hnyouv hanc zoux nor, mbuo mborqv daic Singx Lingh nyei douz. Gorngv mbuo ei Tin-Hungh nyei hnyouv hanc zoux nor, mbuo nyei Singx Lingh, mbuo maiv haih mborqv daic Singx Lingh douz. Mbuo maiv zeiz mborqv daic Singx Lingh nyei douz nyei mienh oc. Nyungc-nyungc ei Tin-Hungh nyei za'eix, ei Tin-Hungh nyei hnyouv, ei Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo, mbuo ei jienv zoux. Setv mueiz dorn sieqv benx zorng-zengx. Oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Hnangv naaiv, gorngv mbuo hnangv naaiv zoux nor, mbuo benx buoqc zaangc Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo benx maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc nyei mienh. Mbuo weic zuqc mbuo naaiv Tin-Hungh bun jienv Singx Lingh, mbuo benx zorng-zengx mienh. Da'yietv mbuo haih benx zorng-zengx mienh, mbuo zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, yaac longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh. Haaix dauh hnamv baamh gen wuov dauh maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex. Jangx, gorngv haaix dauh hnamv baamh gen mienh dauh naaic maiv maaih hnyouv hnamv Zaangc Diex, hnamv Tin-Hungh. Tin-Hungh maiv a'hneiv nyei mienh se dongh maaih hnyouv hnamv baamh gen nyei mienh. Tin-Hungh maiv a'hneiv dongh mbuo maaih hnyouv hnamv baamh gen nyei mienh. Ih hnoi mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, longc nzengc hnyouv, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc za'eix hnangv jangx Ging-Sou gorngv nor, hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh, dongh haaix deix, dongh haaix nyungc mienh Tin-Hungh horpc hnyouv? Se dongh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, ei jienv ninh nyei waac zoux nyei mienh, dongh naaiv deix aqv, Tin-Hungh a'hneiv, Tin-Hungh horpc hnyouv. Lomaa 1 zaang 17 yiemc, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, wuov dauh duqv ziangh jienv. Dongh naaiv Tin-Hungh a'hneiv nyei mienh. Lomaa 8 zaang 28 yiemc, dongh ei ninh nyei eix za'eix heuc daaih wuov deix, yiem maanc sic duqv longx. Tin-Hungh heuc mbuo daaih ei jienv ninh nyei waac zoux, mbuo gengh duqv longx. Mv gunv ih seix fai da'nyeic seix maengc, Tin-Hungh goux longx mbuo. Hnangv naaiv longc jienv jiex mbuo zuqc sienx kaux Tin-Hungh, muangx ninh nyei waac, ei jienv ninh nyei waac zunh kuv fienx, dongh ninh oix mbuo zoux nyei mbuo zoux, dongh mbuo zoux mv duqv nyei Tin-Hungh tengx mbuo zoux. Mbuo zungv se jiez sin aqv. Jangx jienv oc, m'sieqv m'jangc gox lunx, Tin-Hungh bun jienv Singx Lingh mbuo, ninh douc waac. Mbuo mingh taux haaix mbuo mbenc jienv mbuo nyei maengc. Mv hiuv duqv Tin-Hungh longc mbuo haaix norm ziangh hoc, haaix norm mong, haaix norm mong, haaix norm hnoi oc. Tengx ninh douc waac, mbuo zungv daux gaux. O yie mbuo zien hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv,